Selâm aleyküm, sayılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım. Bugün biz kene de milliy muzıka aqqında söz yürsetecemiz. Bugün studiyamıznıñ musafirleri, qırımtatar muzıkanıñ aqsaqalı, belli yırcı, Qırımda nam qazanğan artist Rustem ağa Memetov. Onıñ yanında Gülzar hanum Bekirova, Rustem ağanıñ ömür arqadaşı, o da Qırımda nam qazanğan artist. Bugün bizde yardım etecekler darede Yusuf Suleyman, sintezatorda Mustafa Osman ve kene de Qırımda nam qazanğan artist Elmar Ziyadin. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Rustem ağa, men bilem ki, bir qaç kün evel, yaqında siz Amerika Qoşma Ştatından qayttıñız Vatanımızğa. Aslında Amerika nasıl teessuratlar qaldırdı? Paylaşsañız yahşı olur edi. Bu sualni çoq adamlar bere. Men bir atalar sözünden cevabını berem. Davulnıñ sesi uzaqtan hoş kele, degen bir atalar sözü bar. Amma yaqın barsañ, bir çoqmarnen bir terige uralar, öyle bir şey, sade bir şey. Bu Amerika da öyle. Onda da insanlar yaşay, onda da er şey bizim kibi, lâkin onda qanunlar çalışa. Çalışqan adam özü aqqını ala. Ana, o qadar farqı bar. Ve demek, pek çalışalar, çoq çalışalar. Raatlanma vaqıtları bizim qadar yoqtır. Belki de bizim qanunlar çalışıp başlasa, bizde de raatlanma vaqıt qalmaycaq. Amma şimdi biz çoq raatlanamız. Tahminen qaç tane qırımtatar yaşay Amerikada? Onıñ sayısını biz meraqlanmadıq. Amma cuma namazına barğanda kördim ve bayram namazını da anda qılmaq qısmet oldı, birinci künü bayramnıñ. Bir 300 adamlıq cami toldı, sığmadı ve ekinci qatqa olarnıñ bu milliy binaları bar anda, yetmişinci seneleri satılıp alınğan. Ana şu bina, ekinci qatqa da adamlar çıqtılar. Demek, bir 400 adam bar edi, tahminen öyle demek, qararlamaq mümkün. Ekseri alda, Rustem ağa, nenen oğraşalar qırımtatarlar Amerikada? Qırımtatarlar ayrıca nenen oğraşa bile? Er kes şu çalışa. Yaşlar araba aydaylar çoqusı. Özü zenaatinen oğraşqan pek az adam bar. Qartlar, endi tegaran qolunda taqatı olğan adamlar, onda super degen bir şey bar. Super degen bu evin baqıcısı. Er şey bu binanıñ bütün işlerini şu adam yapa. Oğa super deyler. Demek, gazından, suvundan, elektriginden, çöplüginden er şey oğa ait. O baqa. Olar raat yaşaylar, adamlar, em güzel de para alalar. Ana, çoqusı türkler ve demek, başqa memleketlerden kelgen adamlar yapa bu işlerni anda. Aslında siz nasıl maqsadnen bardıñız Amerikağa? Ebet, ziyaret. Birinciden, çoq senelerden berli bizni isteyler anda olğanımıznı, bütün Vatandaşlarnıñ evinde bizim sesimiz bar, videomız bar, amma özlerimizniñ neçündir barıp çıqamay edik. Bir kere yoldan da qaytqan edik. Sebebi bar, ufaq-tüfek anda yañlış sözler yazılğan, bir aramızda olğan bir arqadaş bir yañlış söz yazğan. Men, maña otkaz bar edim, yoq edim degende, yoq edi dedi. Oysa bar eken, altı ay ögüne. Onda yalan keçmey, kompyuter esini çıqara. Bu sefer pek güzel berdiler bizge vizanı. Rustem Borluça çağırdı bizni. Oğa destek etken, oğa yardım etken bizim Qırımda doğğan ve Qırımnı yahşı bilgen vatandaşlarımız Ablâkim Saraylı, endi 87 yaşında o adam, ve oğa ait, oğa yardım etken arqadaş Gence ağa. Bubay. Dubay. Ana bu üç aile bizni pek istediler anda barğanımıznı ve demek çağırdılar. Demek olar davetname yolladılar. Davetname yiberdiler. Biz pek qolay bardıq. 25 kün oldıq onda. Er kün bir vatandaşlarnıñ evinde musafir oldıq. Bir duağa rastkeldik. Sekiz dane hanım şu bizim qırımtatarlarından acılıqqa Ketecekte şu acılıqnıñ yolları açıq olsun degen bir niyette dua yaptılar. Bir 300 adamdan ziyade şu binanıñ içine tolıp, sofralar tizilip, demek, dua. Dua alıp bardı Türkiyeden kelgen imam. Ve onıñ yanında bizim tatarlardan da bar edi yardım etkenler. Güzel bir dua alıp barıldı. Soñ eşittiler bizim anda olğanımıznı ve bizim Ablâkim ağa ayttı olarğa, dedi, bular ilâiy de ayta, eger musaade etseñiz, dedi. Pek güzel. Onda eki dane ilâiy oqudıq Gülizarnen, şu olarnen bir sırada oturıp. O resimlerni, ğaliba, almadıq, ne de olsa. Ana. Öyle etip biz başladıq şu cemaatnıñ çoqluq arasında özümizniñ tanışlığımıznı ve soñ bir gece bizge tayin ettiler, 29 oktâbrde. Şimdi, Rustem ağa, bağışlarsız, biz bu mevzuğa qaytarıq. Lâkin, Gülzara hanım, sizge de bir sual. Daa kimnen qısmet oldı körüşmeye? Men bilem yahşı ki, mından da Qırımdan pek çoq adam ketti. Öyle bir adetke bir çevirildi, mından kelin alalar. Evet. Dülber-dülber qızlarnı. Evet, qısmet oldı. O, olar özleri pek büyük isteknen biznen körüşmege istediler. Çünki kerçekten de biz olarğa, yañız olarğa degil, eskiden kelgen, o Amerikağa yerleşken, mına Rustem aytqanı kibi, demek, Ablâkim ağalar, bu Genci abiler, Rustem bey Borulça, demek, olar episi Qırım avasını, Qırım nasıl, Qırım avasını, Qırım sıcaqlığını ketirdiñ, ketirdiñiz dep pek sevindiler episi. Çünki kerçekten de biz bir söz başqa tilde qoşmadıq ve olar pek taacip ettiler, bir yerde tatarca laf etkende bir iñranma, bir şey olmadı, çünki kerçekten de biz tilimizni em sevemiz, em bilemiz. Olarğa bu pek Bir, nasıl deyim sizge, büyük teessurat oldı. Ve yaqında ketken insanlar, gençler de bar aralarında, bilesiz, Uçan sudan, soñ Uriye Kermençikliniñ qızınen kiyevi, soñ çoq, yani ilâhre çoq, olar pek çoqlar. Atta yalıñız dört tane, beş tane Rustem Adlı mından kettiler. Ana, olar episi bizni körip, bizlerni, demek, bizlernen subet etip, Qırımda vaziyet nasıl dep. Men öyle duydım, onda oturğan insanlar, bizim qırımtatarlarımız yüreginde milliy duyğusı olğan, sıcaqlığı olğan, episi asretlik çekeler. Amma lâkin, yazıq ki, mecburlar onda oturmağa ve çalışmağa. Çünki, elbette, gençler olar serbest çalışqanların çalışqan aqqını alalar, güzel alalar, gece-kündüz çalışalar ve qorandasın çekinmeyip, zorlanmayıp, nasıl deyim sizge, qasevet etmeyip baqalar. Biz olarnıñ evlerine de bardıq, şaraitleri pek güzel. Amma, elbette, asretlik közlerinde duyula, Qırımğa, demek, endi sağınalar Qırımnı. Amma onda öyle bizim kibi serbest otpuska alayım ya da, demek, özüñniñ parañ bez sodержания alayım, öyle şey yoq onda. Onda ne qadar sen çalışsañ, o qadar. Rustem ağa, men yahşı bilem ki, pek çoq memleketlerge bardıñız, diasporalarnen körüştiñiz anda. Şimdi biz qıyaslasaq, misal içün, Türkiyede pek balaban, büyük bir diasporamız bar, Rumaniyada, Almaniyada ve Amerikada da bar. Şimdi qıyaslasaq, olarnıñ yaşayışlarını. Bizge, ebet, nasip oldı bularnıñ episini körmege. Yalıñız şu Amerika diasporası barmağan edik, o da da qısmet oldı. Men onı anda aqşamda da ayttım ya, yalıñız sizlerni körmegen edik, sizlerni de körmek qısmet oldı, dedik. Rumıniyada eki kere bu sene yazda baarde, mayısnıñ soñunda ve iyülniñ içinde barmaq sırası tüşti. Toylarğa bardıq Gülzar hanımnen. Birinci kere özüñ de bar ediñ biznen. Elbet, Rumıniyada biraz tatarlıq ziyade. Onda çünki top yaşaylar olar, onda temel. Olar yüzyıllarnen nasıl şu sürgünlik başladı, on yedinci, on sekizinci asırnıñ soñunda, ana ondan soñ o yerde yerleşip yaşağan tatarlar bar. Olar nasıldır bir köylerde adetlerini coymağan, bir-biriniñ munasebetlerini coymağan yerler bar. Amma Türkiyede o qadar yoq. Türkiyede, mına Eskişehir deymiz, Eskişehirde de tatarlıq çoq. Böyle bir 150 biñ degen laf da aytıla yalnız Eskişehirniñ özünde. Amma köylerinde bir-eki tatarlıq, tatar çiberegi, tatar aşı, biz anda da barğan edik. Nu, şeerlerde qalmay. Nasıl Rumıniyada şeerde, çünki çoqluq arasında iriy adamnıñ tili ve ne deyler oğa, assimilâtsiya degen söz bar, o şey pek çalışa er yerde. Ondan da ğayrı, Amerikada mesafeler çoq uzun. Yollar pek uzun. Mına, yollar uzun olğanına baqmadan, bizni Amerikada mına bu qadar adam çıqıp qarşıladı. Baqıñız, bu resimlerni köstermek isteyim. Bu adamlar. Ava limanında. Evet, ava limanında. Ava limanında bizni yaqın körmek mümkün, bu, mına baqıñız. Bu yaşlı qadınlar, episi gençlerden ziyade şu yaşı yüksek, Qırımnı bilgen, demek, şahıslar çıqıp bizni qarşıladılar. Ve ozğarğanda da, o resimler daa kelmedi, ozğarğanda da bar edi çoq adam. Aytacağım, mına bu, daa resimlerni devam etsek, mına bu ailede biz oturdıq, olarnıñ evinde, mına bu Rustem Borluça ve Nuriye Borluça. Nuriye hanım Kazan tatarlarından, lâkin Qırımnı bizden ziyade seve desem yañlış degil. Zaten tatarlıqnı seve, milliy ruhı pek bay. Pek areketli, güzel bir insan. Ana, bular, demek, sebep oldılar. Olarnıñ evinde, öz evimizde oturğan dayın oturdıq. Pek memnunmız bulardan. Rustem ağa, biz bu, elbette, bu mevzunı devam etecekmiz. Evet. Lâkin bizim teleyayınımız, elbette, muzıkanen bağlı. Ve şimdi birinci yır yañğıracaq. Buyurıñız. Gülzara hanım, nasıl olacaq? Em seversiñ, em sevmezsiñ. Men ta sekiz yaşında olğanda birinci ögrengen türküm, qırımtatar halq türküsi bu Em seversiñ, em sevmezsiñ. Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ, Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ. Seni de bana söylediler, Sen başqasın seversiñ. Seni de bana söylediler, Sen başqasın seversiñ. Dere qarlı, keçilmez aman, Suvu salqın içilmez. Dere qarlı, keçilmez aman, Suvu da salqın İçilmez, yar sevmeseñ eglencedir, Hasretligiñ çekilmez. Yar sevmeseñ eglencedir, Asretligiñ çekilmez. Keçalmam. Dağlar qarlı, keçalmam, aman, Suvu da salqın, içalmam. Yar sevgisi eglenecedir, Yar senden vazgeçalmam. Yar sevginiñ eglenecedir, Yar senden vazgeçalmam. Sağ oluñ. Siz de sağ oluñız. Men bilem ki, bir qaç yıl evel Qırımdan bizim meşur artistlerimiz ketti Amerikağa. Elbette, siz Onlarnen körüştiñiz. Mıtlaq körüştik. Ayşe apte Dittanova ve, elbette, Meryem hanım İbragimova. Olar, biz añlağanımızğa köre, olar pek büyük asretlik çekeler, ekisi de. Ve ne sebeplerden kettiler, Biz, elbette, bilmeyik bu qaranlıq tarafı, lâkin imkânları olsaydı, o insanlar, biz olarğa bardıq, eki kere bardıq, bir başında bardıq, bir de sağlıqlaşmağa bardıq, ekisi de bizim tutıp, evet, cibermeycek qadar qolumızğa yapışıp, Elinden kelse, asıl da bir yaqqa cibermeycek ediler, cibermeycek ediler ve 25 kün yanında, yanlarında tutacaq ediler. Yazıq ki, öyle bir insanlar, öyle bir istidatlı ve bizim ecdatlarımız, teatrimizniñ ecdatları, öyle bir bizden uzaqta ve asretlikte yaşaylar. Men şunı da qoşmaq isteyim, eger o insanlar teatrden ketmegen olsa, teatrniñ mayası olacaq ediler, yani, rusça aytqanda, zakvaska. Ana, em til, em teleffuz, em özüni tutuş, olar nümüne olacaq ediler. Yazıq ki, olar o şeyni yapmay kettiler. Onıñ sebebi Alla bile ve özleri bileler. Bizge onı zor aytmaq, amma çoq yazıq olarnıñ ketkeni. Rustem ağa, endi qaytayıq bu tantanalı aqşamğa. Evet. Demek, ne vaqıt, ne zaman oldı bu aqşam? Aqşam oldı 29 oktâbrde. Bir 200 adamğa yaqın, demek, isteklerini bildirdiler kelecek olıp. Amma 70 sene olmağan bir şey oldı anda. Tarihte 70 sene olmağan bir vaqia oldı. Mına bu qadar qar yağdı, 40 santimetrge yaqın. A, internette adamlar kördi ya onı. Adamlar çıqalmadılar yolğa. Tamam şu künü. Şu künü. Sabadan başladı, tañda. Üyleden soñ endi ortalıq bem-beyaz bu qadar. Nu, pek istegenler keldi, yüzge yaqın adam. Qalğan yüz adam kelip olamadı amma, nu, er şeyde bir hayır bar. Belkim o qalğan yüz adam bizni bir daa çağıracaqlar. O da bar. Nasıl eserlerni icra ettiñiz, Rustem ağa, Gülzar hanım? Ebet, Qırımnen bağlı. Ebet, Qırımnen bağlı. Öyle programmamıznı tüzdik, demek, o insanlar, yani erteden ketken ve şimdi yaqında ketken insanlarğa bizim bu yırlarımız yaqın ve belli. Misal içün, men yırladım Dereler şuma-şuma, Meni de ğamdan azat eyle. Soñ onda pek çoq Rustemler bar, Rustemlerge bağışlap, Kel, Rustemim, kel. Sekiz dane Rustem tizildi o kün aqşam. Kel, Rustemim, kel, civanım yırını yırladım. Soñ pek rica ettiler, Men anamnıñ bir qızı edim yırını repertuarıñızğa qoşuñız dep. Soñ diasporalarımızda, demek, Türkiyede olsun, Rumaniyada olsun, yırlanğan yırlar bar, demek, On eki ördek, Çalaşım, Rustem bey yırladı, Seytosman Saray. Ana, böyle. Eski dostlar. Evet, eski dostlar. Eski dostlar, çünki o pek meşur bir yır, Eski dostlar. Menim repertuarımda men tarihnı ifade etken yırlarnı qoydım. Birinciden, demek, Doğğan yerim Yeşil Qırım, bu Ural dağınıñ yañı bir interpretatsiyası Vatanğa qaytqan soñ. Doğğan yerim yeşil Qırım, ah ne güzeldir, Qayalardan aqqan sular yürekke melhemdir. Bu yırnen, bu köterimki bir sıfatta onnen başladım. Soñ keçtim teren tarih, Qara keratım, orta asırlarnı ifadelegen onı. Soñ Seyitoğlu Seydametni añlattım, o da on sekizinci, on doquzıncı asırnıñ ortalarında olğan facia. Ondan soñ Port-Artur, 1904 senesi olğan vaqia, cenk, yapon, rus-yapon cenkinde bizim çoq yaşlarımız elâk oldı. Ondan soñ yayla, çıqtım yayla tüzüne degennen birinci çıqışımı onnen bitirdim. Soñ Gülzar çıqıp devam etti. Yırlarımıznı böyle demek em añlatıp, Çünki birinci kere eşitkenler bar. Sözlerini, şimdi Qırımda da bu usulnı qullanmaq kerek. Çünki yırnıñ sözüni añlamasañ, onıñ maqamı bir şey bermey. Maqam o, transport, o, qıymetli sözlerni alıp yürgen bir araba. Men öyle añlayım. Onıñ içün güzel edi, meraqlı edi. Ana o aqşam da bizge bu plâknı bağışladılar, mına bunı. Bu pek meraqlı bir şey. Bunı bağışladılar, bunı köstermek mümkün. Güzel hanım, daa kontsertte kim iştirak etti, kim sizge yardımcı oldı? Bizge, bizim kontsertimizniñ, elbette, bizge çaldılar çalğıcılar, demek, Uçan-Suvnıñ 91 senesi ketken gençler. Ve anda qalğan. Ve anda qalğanlar, olar şimdi oturalar. Muzıkanen oğraşmasalar bile, Pek sağınğanlar bizim, demek, sanatımıznıñ. Çünki muzıkanen oğraşmağa vaqıtları yoq olarnıñ, başqa işnen oğraşalar. Soñ pek bizge yardımcı oldı ve o balalarğa da yardımcı oldı. Yaqında ketken Rustem Faizov, Ürye Kermençikliniñ kiyevi, o em muzıkanen oğraşa, o unutmağan, o asıl da pek bir belli, güzel çalğıcı edi, istidatlı bir çalğıcı. Onıñ içün, ebet, o trubanı öyle bizge sızğırttı, demek, biz Atta özümüzniñ Qırımdaki kibi saydıq, çünki. Soñ Dinara arada güzel oyunlar oynadı. Rustemniñ ömür arqadaşı Dinara. E, Dinara bizde yaraştırdı oyunlarnı. Dinara çalışamı aslında? E, Dinara çalışa, o, Özü zenaatnen çalışa. demek, bu tögerekler, oyun tögerekleri alıp bara, olsun arap oyunları, olsun, demek, başqa milletniñ ve cemiyette, qırımtatar cemiyetinde balaçıqlarğa qırımtatar oyunları A, demek, öyle kurslar mahsus bar. Ebet, ebet, bar, mıtlaq. Yahşı yerleştiler. Soñ o, demek, bir de Lenur bar, Mamutov, o Taşkentten köçti onda. O da davulcı, çalğıcılar onı yahşı bileler. Ana, o başqa vaqıtta kelmey, no, biz oğa rica ettik, Lenur, kel, demek, siz, sen bizge kereksiñ. Kelip bizge eşlik yaptı, sağ olsunlar, bar olsunlar. Pek güzel çaldılar. Şahsen men bütün yırlarım o çalğıcılarnen Demek, prova yapıp, olarnen yırladım ve pek memnün qaldım, sağ olsunlar. Ana, soñ Zulfira hanım, işte, bilesiz, bizim belli oyuncımız. Ayşe apteniñ qızı. Evet, Ayşe apteniñ qızı, Tacikistanda nam qazanğan artist. O, bizim aqqımızğa çıqıp söz yürütti, kim olğanımıznı bilmegenlerge tanıttı. Ana, soñ cemiyetten dernek başqanı Kemal bey çıqıp söz ayttı, soñ Rustem Borulça, demek, o da bir şeyler ayttı. Yani, güzel müitte bir şeyni pek can göñülden aytmağa isteyim. Bizge evelden ayttılar, bizim, demek, cemiyetteki insanlarımız biraz, demek, yürmege seveler uyaqqa, buyaqqa, diñlemeyler. Lâkin o künü bütün bu insanlar Ne qadar yavaş, ne qadar cürmeyip, ne qadar diqqatnen bizni diñlediler. Biz oğa, Tınç oturıp, e, tınç oturıp, şaşıp qaldıq yemek oğa. aşamasını bile unuttılar. Şaşıp qaldıq oğa. Atta özleri de öyle dediler. Dediler, tuhaf bir şey. Qıbırdamayıp, demek, bizni diñlediler. Mına Rustem bu, ağa bir şey köstermek. bu resim Dinara ve Rustem Faizovlarnıñ evinde musafir olğanda çekilgen resim. Mına olarnıñ, a, bu Cemiyette, bu cemiyette cemiyette. çekilgen. Evlerinde de bar, lâkin o resimler daa episi nede, kart, elektronnıy şeyde. Bu da opernıy teatrde Evet. Zülfira Asanova bizni alıp gitti, özü çekti, onıñ içün özüniñ resimi yoq. Bu Opernıy Pâtıy teatrnıñ avenüga yaqın bir Çoq soqaq, yerlerge onda. alıp bardılar bizni, pek çoq yerlerge. Soñuna bizni aldı Nevbette turıp, Eskender Bahşışnıñ, yani İlyas Bahşışnıñ torunı. Onı da devam eterik, lâkin men yahşı bilem ki, Gülzara hanım daa bir qaç tane yır bizge azırladı. Şimdi ne diñleycemiz? Şimdi yırlaycaq, bağışlaycaq yırım Yüksek minare halq yırı. Yüksek minare, qaşleriñ qare, Yüksek minare, qaşleriñ qare, Efkârımdan çaldırayım kemane dare, Efkârımdan çaldırayım kemane dare. Yüksek minare, etrafın gezdim, Yüksek minare, etrafın gezdim. Ey qız, seni körmek içün deryalar keçtim, Ey qız, seni körmek içün deryalar keçtim. Yüksek minare, sevdim ne çare, Yüksek minare, sevdim ne çare. Ey qız, seniñ derdiñden de oldım biçare, Ey qız, seniñ derdiñden de oldım biçare. Ey qız, seniñ körmek içün deryalar keçtim, Ey qız, seniñ derdiñden de oldım biçare, Ey qız, seniñ derdiñden oldım biçare, Ey qız, seniñ derdiñden de oldım biçare. Sağ oluñ. Rustem ağa, devam etemiz. Yazıq ki, men bugün yırlap olamayım. E, onı men... Sesim biraz oturğan, qısılğan. Onıñ içün yalnız lafnen, demek, atqaracam. Yayınnı red etmeyim dep keldim. Çoq-çoq sağ oluñ. Pek ister edim yırlamağa, amma çarem yoq. Ne aytar edik biz? Demek... Kontsert aqqında. Kontsert aqqında ve... Pek çoq, pek çoq yerlerge barmaq sıra tüşti. Atlantik Sitige biraz dahi alıp bardılar bizni. Bu Rumıniyada yaşağan belli adamımız, endi 99 yaşında Ali efendiniñ oğlu, endi 26 yıldan berli Amerikada yaşay, eñ küçük oğlu Yılmaz. O bizni kelip alıp ketti Atlantik Siti degen yerge. O, Atlantikada bu bütün oteller ve raatlıq yerleri, apparatlar oynağan bu kazinolar, şeyler, bu raatlıq içün yapılğan bir merkez. Onda alıp barıp bir gece anda oldıq, yürdik, raatlandıq. Meraqlı yerler, ebet. Soñ Vaşington, bir kün Vaşingtonğa alıp bardılar. Bir tur bar anda, saba başlay, aqşamğace alıp kire avtobus. Öyle bir gruppağa qoşuldıq. Çünki maşinanı park etmeye yer zor. Onıñ içün turnen yürseñ raat olasıñ. Olar da biznen, Rustemnen Nuriye de biznen yürdiler. Aslı, aslında, ekseriy alda qırımtatarlar Amerikada Nyu-Yorkta yaşaylarmı? Çoqusı Nyu-York etrafında. Nyu-Yorknıñ, demek, şu Manhettenniñ içinde yoqtır yaşağanlar. Er kes çetinde yaşay onıñ. Eñ yaqını, men zan etsem, 50 kilometr. 100, 150 kilometrde yaşaylar, böyle, böyle çevresinde. Ondan da ğayrı siz ayttıñız. Şahsiy evlerde çoqusı. Siz ayttıñız, pek çoq özbekler bar anda. Evet, Brayton Biç degen, çünki Nyu-York beş tane bölükten ibaret. Long-Ayld, demek, Brayton, Brayton Biç, özü Manhetten. Ana, bu, demek, rayonlarda bizim tatarlar yerleşken. Brayton Biçte pek çoq, Ablâkim ağa onda yaşay, Brayton Biçte pek çoq ruslar bar, pek çoq. Atta, demek, aptekanıñ üstünde apteka yazılğan, restoran yazılğan rusça, evet. Rusça laqırdı etkenlerini soqaqta eşitesiñ. Da, asıl şaşılacaq bir şey, tükânlarnıñ içinde, demek, satıcı rusça laf ete. Men ne sebepten özbekler aqqında söz yürsettim? Siz pek çoq yıl qaytarmada çalıştıñız Özbekistanda, belki mında tanışlar, bir işler de oldı. Bir dane özbekni soradım, qayerdensiz Özbekistandan dedim, Taşkenttenmen dedi. Taşkentniñ qayerinden desem, Yunusabad, ya biz de Yunusabadda edik, soraştıq, yaqın otura edik bir-birimizge, tanımay edik. Amma böyle demek, tesadüf. Samolötniñ içinde ketkende de bir qaç aile özbek bar edi, qaytqanda da. Bu meraqlı. Şimdi biz tükândan çıqtım, işte bu Rustem aytqan tükândan. Men turam endi onda tükânda, demek, sebze, meyva satalar. Endi onda napayım? Çıqtım tışqa turam, bir daa eki dane qadın, özbek, demek, milletinden, baqalar mağa. Men böyle bosağada turam, olar mağa baqtılar, baqtılar, soñ dediler, Assalom aleykum, dediler. Men de, Valeykum assalom, dedim. Siz qayttansız? dep soradı menden. Men dedim, Biz Qırımdanmız, dedim. A, bizim qırımtatarlarmı? dedi. Evet, dedim. A, siz qayttansız? dedim. Biz Özbekistandan, Toşkentten keldik, dedi. A, bu yerde nima qılyapsız? dedim. Oturyapmız, dedi. Yahşı eken öylese, dep. Ana, öyle bir aytam da, qayda baqsañ, özbek sıması, özbek sıması pek belli ola. Yani olarnıñ özleriniñ bir çizgisi bar. Doğru, onda, onda da pek çoq özbekler bar, pek çoq. Rustem ağa, siz fotoresimde kördiñiz opera teatrosını. Aslında qısmet oldımı bir spektaklge barma, belki bir kontsertke barma? Yoq, bu sefer öyle bir qısmet olmadı, amma inşallah öyle bir pek meraqlı bir yerge bardıq biz. Bu Rustem Borulçanıñ dostluq etken bir Türkiyeden Nyu-Yorkta Konsul Mehmet bey, Mehmet bey, evet. O keldi bir aqşam bizge hoş keldige. Ömür arqadaşı. Demek, türkçede de yırladıñız anda. Evet. Oturdıq, soñ bizni çağırdı 28 oktâbrde Türkiyeniñ Cumhuriyet bayramı. Cumhuriyet bayramı 29-nda edi, bir kün ögüne yapıldı. Dünya, dünya üstünde eñ meşur otel, ne edi şunıñ adı? Waldorf Astoria degen bir otel. Ana şu otelde bir biñ adam böyle bir furşet oldı. Onda barma sırası keldi, olarnen körüştik. O adamnı mında Türkiyege, Türkiyeden Ukrainağa yaqında avuştıracaqlar. Ha, demek. Dekabr ayında olacaq bizim. Posol olıp, yani elçi olıp. Onıñ içün. Büyük elçi olacaq. O da, o da mında körünir, qısmet etse Qırımda da körüşirmiz. Pek güzel. Öyle bir meraqlı şeyler oldı. Atta men oña aytqan edim, demek, biz Rustem beyde oturğanda, Mehmet bey, dedim, siziñ, dedim, Kiyevde güzel bir villañız olacaq, çünki onıñ, demek, elçilerniñ evi, ve, dedim, o villada, dedim, çoq güzel bir salonıñız var, dedim. Şaştı qaldı Mehmet bey, siz nereden bilesiz, dedim, men dedim, men bilem, çünki men anda misafir edim, Ali Bilge Cankorel Vaqtında, o bir beş sene önce, demek, bunda elçi edi. O bizni davet etken edi Qadınlar birliginen ve şaşıp qalğan edi. Amma, dedi, men qısmet olsa kelsem, demek, elçi olıp kelsem Ukrainağa, mıtlaq Qırımğa kelecem, misafir olacam, dedi. İşte, böyle bir güzel bir müitte bu insannen körüşken edik. Rustem ağa, Gülzar hanım, daa bir sualim icatnen bağlı. İleride Ne yapmaq ister ediñiz? Yahşı, endi milletimiz bile, bu sene Rustem ağanıñ yubileyi oldı. O, televizion vastasınen, radio vastasınen, ebet, er yerde tanıtıldı, aytıldı. Lâkin közde tutasızmı bir büyük kontsert yapmağa? Bar öyle bir niyet. Çevrede menim dostlarım bu şeyni tüşünip yüreler ve oğa bir usullar qıdıralar. Çünki onı şart etip yapalmaysıñ, oğa bir parça para kerek, oğa bir vaqıt kerek, azırlıq kerek. Yubiley degen şey o, şu doğğan künü olmay da, şu yılı yapılsa, ya bir qaç ay keçirip yapılsa da yubiley. Öyle bir niyetimiz bar, qısmet etse, o baarde, zan etsem, baarde olur o yubiley. Ankarada Türk dünya çalğı toplulığı bar ve onıñ şefi İrfan Gürdal. Añlağanıma köre, biz teleyayından önceden evel laf ettik o aqqında. İşte, qısmet olsa, anda Rustem ağa sesi ve Gülzar hanım sesi, inşallah, yazılacaq. İnşallah. İnşallah. Bu fikir oldı, inşallah, o da olur. Adam ümüt etse, talap etse, fikirler hayatqa keçe degen bir ibare bar. Мысли materializuyutsa degen şey ruslarda. İnşallah, talap etseñ, Alla Taalâ bere. İnşallah. Biz er şeyni öyle tüşünemiz. Rustem ağa da bir qaç tane türkü azırladı, lâkin bir sebeplerden öyle oldı ki, bu vazifeni öz arqasına bugün Gülzar hanım aldı ve nevbetteki yır bizde olacaq. Yeşil yapraq arasında qırmızı gül goncesi. Buyurıñız, çalğıcılar. Sağ oluñ. Men bir fikir daa başlağan edim aytmağa, onı da bitireyim. Çoq yerlerni kördik, amma adamlar nevbette tura edi, yetişmey edi künümiz. Soñ Eskender Bahşış añıldı ya, yaqın dostum edi, biz gastrollerde bir odada çoq otura edik onnen, boydaqlıq devirimizde. Soñ o evlendi Server Amerovnıñ qızına, olarnıñ oğlu şimdi şu OON, PRİK OON nesinde, teşkilâtında, onda çalışa o. Ve o bizni şu soñki künü beşine aldı, altısına endi biz qaytacamız. Qayda alıp ketmeye bilmey, ne aytsa biz onda bardıq. Soñ aydı Rustem ağa, 48-nci qatta bir aylanğan restoran bar, oğa alıp barayım dese, endi dedim, Zülfera hanım bizni de onda alıp ketti, aqayım meni. Onıñ içün, vay dedi, öylese, men dedim, tavğa alıp ket, tavğa. Olar tav içinde otura ekenler, pek güzel bir yerde, bütün yeşillik. Kiyikler yüre, o, neler, sansarçıqlar oynay. Tabiat pek meraqlı. Öyle bir balaban bir vodohranilişe, baraj bar anda, şu Nyu-Yorkqa suv bergen yer, şellâlesi şeyi, o yerlerde oldıq. Soñ gece alıp keldiler kene bizni, demek, özü evimizge, Rustemlerge. Ana, öyle güzel gezintiler oldı Amerikada, unutılmaycaq teessuratlar. Belkim Gülzar bir şey qoşar. Evet, men, Cemil, siz aytqan ediñiz, demek, çoq yerge biz bardıq, epimiz çoq yerlerni kördik. Lâkin milletimizge bir şeyni aytmağa isteyim, Vatanımızdan, Qırımımızdan güzel yer yoqtır. Çünki. Aqiqaten de öyle. Evet, o, çünki, mına, Amerika pek dülber, pek güzel, yeşillikniñ içerisinde, o binalar o qadar şahane güzel, amma lâkin biz Rustemnen ep saydıq vaqtımıznı, ne vaqıt Qırımğa qaytacamız. Qırımğa qayttıq, nefes aldıq ve, elbette, Qırım kibi yer yoq. Qırımnıñ biz epimiz. Qırımda yaşağan Qırım tatarları Qırımnıñ qıymetini bilmek kerekmiz. Bilmek kerekmiz. Milletimizniñ qıymetini bilmek kerekmiz. Tilimizni, adetlerimizni ayaq tibine almamaq kerekmiz. Yırlarımıznı temelinden güzel ögrenip, yaşlarımız bu şeylerge büyük emiyet bermek kerek ve büyüklerimiz de, muzıkanen oğraşqanlar, sanatımıznı, medeniyetimizni ğayıp etmemege pek tırışmaq kerekmiz epimiz. Men Ve, rica etem. ve birlik olmaq Birlik, mutlaq bir-birimizniñ kerekmiz. qıymetini bilmek Birlik kerekmiz. olmaq mutlaq kerekmiz. Bu eñ müim mesele. İnşallah öyle de olacaq. İnşallah. Ve Emin etem, eminim ki, eminiz. biz Vatanımızda yaşacamız ve elbette Qırımnıñ manzaraları bir yerde yoq. Ebet. O dülberlik, o serbestlik ve bizim sanatımız mında elbette inkişaf etecek, Ebet. Qırımda. Onı Lunaçarskiy aytqanı kibi, bundan üstün sanat zor tapma. Qırım sanatı özüniñ Qırımına beñziy, çünki bu yerde öyle bir sanat doğması, o Allanıñ bir ikmeti. Onıñ içün o oldı, em o ğayıp olmamaq kerek. Epiñizge çoq teşekkürler bildirmek ister edim. Rustem ağa ayrı teşekkürler, çünki hasta olıp, sağ oluñ, keldiñiz, qol tuttıñız. Ve sayğılı dostlar, işanam ki, bir aftadan kene de bu studiyada körüşecekmiz ve yañı-yañı programmalarnı seyit etecekmiz. Sağlıqnen qalıñız.